Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Solomon was the one. She was funny. So there was Absalom. Absalom tried all these things. He failed. He got executed. I know my uncle Salos. He loved, Miambi. He loved sharing these proverbs and everything. And I don't think I could ever share proverbs the way he could. But if I could try in his manner to try and share a proverb, what I would share is that, like, Adonijah tried everything to become the king. But God had chosen Solomon a long time ago. And it's in the Bible. We can't dispute it. Once again, we have been celebrating a life since last year. I've been telling my little brother, he was very sad. He was more close to our dad than all of us. Oni and I, the older brother, we were in South Africa since 2013. And the last time we were here at the funeral, I was telling him that, listen, please, don't cry. We're celebrating a life. All right? And so, that being said, I think I feel like the Bible still plays out to this day. And the Adonijahs of this world can try anything. But God had chosen Solomon a long time ago. My name is Wanozia Solomon Kasambara. Majoka kuno rafu sana siyeji Kristo sana siyeji Katolika amapitilizabe uboni wache akuna wera ni bano amene matsokolera pakati wa St. Jude mwena webera mukasabaka maulemu aperekedwa kale kumene akwenda kuti aperekedwe maulemu. Ndingodandaula kuti a director of ceremony ife ngati mpingo mwatibweretsa nthawi yolakwika pamene ana odziwa kulankhula Chizungu alankhula kale mmene akanapsera. Nanga ife ampingo tilankhula bwanji? Chifukwa mudzingo chonga wano wanena kuti ndi wano Kasambara, ife tidziti akasambara talakwitsa. Komabe tilankhula ngati mpingo, ndipo mukulankhula kwathu ngati mpingo tilankhula zinthu zitatu zokhudza Ralph Kasambara. Chinthu choyamba, inu akunkhatape
inu akumpoto, inu azipani, inu maloya, kwa inu mukayang'ana Ralph Kasambala mukuona kuti unaluza ndipo kuti mwabwera pano kudzakondolera mwana wa mmudzi. Koma ife ngati mpingo tifuna tikutsimikizireni ndi kukuwuzani kuti Ralph Kasambala pamene anali mwana wanu wa mmudzi ndipo anali loya wanzeru kwambiri, kwa ife ampingo maka ku St. Jude, osati ku St. Jude kokha ku Blantyre, koma mundilole ndilankhulenso ku mpingo wa siyaye wa Katolika ku Blantyre. Ralph anali chairman wathu wa mphakati wa St. Jude. Sanakonde zongowerenga mabuku okha, koma Ralph anakonda Mulungu wace, chimene kwa ife ndi chinthu cha nzeru, chinthu chosiririka kwambiri. Ye ife ngati ampingo maka ngati amphakati wa St. Jude mutilole pa nkhani imeneyi tilankhule motere. Kwa ife timakhulupirira kuti munthu moyo wake sumatha. Moyo wa munthu akafa umapitirirabe. Choncho ngati mtsogoleri wathu kumphakati, ngati mtsogoleri wathu kumpingo, kubwera tabwera pano ife ya ku St. Jude, kubwera tabwera pano ife ya ku siyaye, tabwera ndi kulemekeza Mulungu, kuthokoza Mulungu kuti Ralph utsogoleri wake anautenga koma mwa serious kwambiri, kuti asangokhala mtsogoleri wa kumphakati kapena kumpingo, komanso ngakhale popita kakumana ndi Mulungu, Ralph watitsogolera, wapita chitsogolo kuti ife tikampeze pamene iye ngati mtsogoleri wathu ali ndi Mulungu wathu. Choncho tikuthokoza moyo wabwino umene Ralph anakhala ngati mtsogoleri wathu wa mpingo. Cha namba 2, Ralph Kasambala pakati pathu anali wokhulupirika kwambiri, ndipo inu amene mwalankhula zambiri, mwalankhula za kulangiza kumene Ralph amakulangizani mu njira zosiyanasiyana. Ifenso ngati mpingo tifuna tichitire umboni kuti Ralph kumphakati wathu wa St. Jude, Ralph kumpingo wathu wa siyaye, Ralph pakati pathu tikamakumana analinso mlangizi, osati kumatilangiza za malamulo zokha ayi. Ralph amatilangiza ife ngakhale za moyo wa Chikhristu. Inu mukuona professional kumbali ya Ralph, ife mbali yathu ngati ampingo tikuona Mkhristu, tikuona wodalitsa, kotero kuti pamene tayima pano ndikulankhula za Ralph, ndikumakumbukira moyo wa Ralph ndi chikhulupiriro chathu, ife ngati Akatolika tikuona kuti pakati pathu kudzera mwa Ralph Kasambala ifeyo tikuyima kuti pamaso pa Mulungu tili naye intercessor wopambana, ndiye Ralph Kasambala. Ndimalize ndi mawu awo osafuna kutaya nthawi. Nthawi zambiri munthu akakhala wabwino, nthawi zambiri pakakhala chinthu chabwino, timafuna kuti zabwinozo zisathe. Kubwera tabwera kuno kuchokera ku Blantyre kulondola kumene Ralph tinamusunga,
ifeyo ngati akhristu aku St. Jude, ifeyo ngati akhristu aku CI ku Blantyre, mtima wathu sala ndi chimwemwe chifukwa chonena kuti Ralph ngakhale watitsogolera kupita kwa Ambuye, pakati pathu mbewu za Ralph zilipo. Mwachitsanzo wano ndi uyo wanena kale kuti kwa iye akudziona kuti ali ngati Solomoni, chifukwa chakuti akudziyang'ana ngati Solomoni mmene anachitira. Dziwa kuti wano ifenso aku St. Jude, ifenso aku CI tikuyembekezera zonse zimene Ralph amachita kuti iwe ndi abale ako mudzachitanso pakati pathu. Ralph wasiya abale ambiri, Ralph wasiya zikumbutso zambiri. N'chifukwa chake pamene tikuyima pano, ife tikuyima ndi chimwemwe, tikuthokoza Mulungu, tikuthokoza pa zonse zimene Ralph anachita, wosati kumphakati wathu kokha komanso ngakhale kumpingo. Pa ichi tikupemphe ansembe athu, tikupemphe akuluakulu muli pano, ndikupempheni nonse amene mwabwera, chifukwa ndikukhulupirira kuti mukugwirizana nane kuti Ralph sanali munthu wambayi. Ralph anali munthu wabwino, ndipo Ralph anachita zinthu zabwino. Pa ichi bwanji tigwirizane, ndipo ndikupemphani muyimirire nonse, muyimirire nonse, muyimirire chifukwa tabwera pano kudzakondwerera moyo wa munthu wamkulu. Ndipo ngati tikukondwerera munthu wamkulu, bwanji tionesere chimwemwe chathu, bwanji tionesere kukondwera kwathu, bwanji tionesere kuyamika kwathu pakuyika manja athu pamodzi ndi kulemekeza Mulungu kuti pakati pathu panali munthu wamkulu. Tayimbani m'manja ndi mphamvu, tayimbani m'manja ndi mphamvu, tayimbani m'manja ndi mphamvu. Ralph sanali munthu wamasewera. Mulungu alemekezeke chifukwa cha moyo wa Ralph. Amayi ndi ababa, zikomo kwambiri kuti nonse mwabwera. Zikomo, titha kukhala pano. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.